Lugupeetud vaatajad, täna me räägime teemal mälestusi Ameerika Ühendriikide Notre Dame'i ülikoolist ja saate külaline on professor Igor Gräzin. Tere tulemast! Tervist! Kuidas sai teist Notre Dame'i ülikooli õppejõud 1990. aastal? Te olite seal õppejõud kuni aastani 2000. No, asja oli selles, et selle ülikooli endine rektor või emeriitrektor, väga maailma kuulus inimene, Theodor Hesberg, kellest me räägime natukene hiljem, neil oli juttu sellest, et Gorbatšoviga, et vabadused ja liiduvabariigid tahavad lahku lüüa ja nii edasi ja siis nad rääkisid USA kodusõjast. Ja siis muidu Gorbatšov ütles, et mul on siin üks Eesti doktor, kes tahab hirmsasti koos Eestiga Nõudriidu koosseisust ära minna, et kas see oleks mõtet, et kui isa Hesberg, kui kuulus ameeriklane ja nedas, võiks nagu mulle nii ütelda mõistuse pähe tuua. Või õieti ta, sellega see jutt enam vähem lõppes, aga mingil määral pool aastat hiljem tuli Hesbergil see jutt Gorbatšoviga meelde ja ta küsis Gorbatšovigast minu aadresse. Ja Gorbatšov siis andis selle ja siis isa Hesberg helistas ja nii edasi, nii et ütleme niimoodi, mind vahendas sinna, ütleme, agendina Mihail Gorbatšov. Millised olid õppemeetodid Notre Dame'i ülikoolis, kui te olite seal õppejõud? Eks nad ole, et nii nagu oli, nii nagu nad nüüdki on, üldiselt põhimõtteliselt konservatiivsed ikkagi. Räägiti loengutest, räägiti seminaridest, räägiti üliõpilaskonverentsidest ja ütleme igasuguste nende tehniliste vidinate olemasolu ei häirinud Notre Dame'i ülikooli traditsioonilise õppemeetodeid, sest tegelikult oli ikkagi tehnoloogiliselt Ameerika ühe kõige arenenud oma ülikooliga, kui kõiki neid vidinaid sinna juurde panna, mille abil ja kuidas õpetada saab, siis olekski olnud vaata, et nagu Hollywoodi film. Aga kuna tema vaimsus ja mentaalsus oli väga klassikaline ja edasi, siis ikka tavaline oli see, et õppejutt tuli, istus ja hakkas rääkima ja üliõpilased küsisid ja enamasti nii see asi käiski. Kas Notre Dame ülikoolis oli ka kindel päevakava ja reeglid, näiteks iga päev oli jumalateenistus või oli iga päev palvehetk või et söömisel loeti raamatud, mitte ei räägitud juttu? Ei, hakkame siis peale, tähendab, jah, muidugi oli sellepärast, et tegemist on katoliikliku ülikooliga kõigis teaduskondades, ka meie õigusteaduskonnas on ikkagi on olemas kabel, kuhu palvetama ja oma vaikset hetke veetma minna. Ja seal oli alati keegi istus üliõpilastest või õppejõududest ja need asjad. Ja muidugi tehti läbi kogu see palvetsükkel, mis käib katoliikliku kirikuga kaasas, alates varasest hommikust lõpetades hilisõhtuga. Ja neid palveid pidasid siis õppejõud, kes olid samal ajal ka preesterid väga sageli. Ja lihtsalt oli teada, et kui ma lähen sinna kabelisse, siis seal tõenäoliselt praegu palvetatakse, ma võin sinna minna. Ja vastupidi, ma võisin mind teades, et ma lähen sinna, kus parasti kui kedagi ei ole. Eks see kõik olenes viis endast. See puudutas muidu mitte ainult palvetamist, vaid see puudutas ka sellist tähtsalt asja nagu pihtimine, mis oli võimalik armulaud, sisuliselt 24-7. Ja selliseid väikseid kohti oli kogu see ülikool täis. Ja nii, et palve elu seal käis, ikkagi põhimõtteliselt kogu aeg. Teine selline palve element oli see, et enamuses klassides olid tafli kõrval olid ka krutsifiksid üles pandud lihtsalt selleks, et meelde tuletada, mis ülikool see on. Ja muidugi siin tuleb silmas pidada seda, et Notre Dame'i ülikooli usuelu ja need asjad, tegemist on ühega väga vähestest Ameerika Ühendriikide basiilikatest, mis on sisse õnnistatud basiilikana Rooma paavsti poolt. Selle ülikooliga olid seotud ka need poliitikud, katoliiklased, kes olemas on kõigepealt senaator Daniel Patrick Moynihan ja kindlasti üks kõige tähtsamaid poliitikuid katoliiklasi Ameerika Ühendriikides on John Kennedy, kes oli esimene katoliiklasest president. Ja kõik, mis puudutas seda elu basiilika ümber, see on täitsa oma ette. Tähendab, kui te kujutate ette, et basiilika, see väga suur kirik. Tähendab, Eestis lihtsalt elementaarselt ei ole mitte midagi kõrvale panna. Püha ema basiilika Notre Dame'i ülikoolis on, kui ma ütleksin nii, et kas kolm või neli toom kirikut, see on see tema suurus.
Tänu millele seal muide on ka niimoodi, et seal ühel ja samal ajal, ühes või teises nišis võib käia 5 või 6 jumalateenistust ühel ja samal ajal, sest on nii suur ja üks kedagi teist ei sega. Ja pluss ta on muidugi väga kallis, väga pidulik ja nii edasi. Ja paratamatult selle basiilika ümber kujuneb mingisugune täiesti oma seltskond, kes seal käib või kes teeb kõik kaasa neid asju, mida basiilika elu endaga kaasa toob. Kõik võimalikud õnnistused, teele saatmised, rahu soovimised ja nii edasi, mis kogu aeg käib. Nii et ütleme niimoodi, et basiilika on teataval määral isegi Notre Dame'i sees. Theodor Hesberg, kellest siin juttu oli, kes oli selle ülikooli rektor, on kirjutanud oma tähtsama eluloraamatu, mille nimi on God, Country, Notre Dame, ehk Jumal, Isamaa ja Notre Dame, kus juures see kolmas, see Notre Dame'i komponent on pühendatud just sellele basiilika ja sellele elule. Nii et jah, oli ikka küll. Kes olid teie säravamad kolleegid Notre Dame'i ülikoolis? No neid oli seal ikka mitu. Väga särav inimene, kes oli nii vaimulik kui ka õppejõud või pedagoog ühes mõttes, oli siis Lou Holtz, LZ lõpus, kes on Ameerika kriigiaegade kõige tugevam Ameerika jalgpallitreener. Notre Dame'i ülikool see aeg, mis mina seal olin, need 10. aastat. Notre Dame'i ülikool mängis nendes hilistes playoffides, mis on siis pärast uut aastat, on see suhkrupall ja apelsinipall ja igasugune erinev sugarball ja nii edasi. Sellest 10 aastast 8 oli Notre Dame mängis nendes playoffides Lou Holtzi juhtimisel. Aga tema on ka väga tuntud ja kuulus väga soovitan minge YouTube'is sisse, võtke sisse Lou Holtz. Lihtsalt kuulake, mida ta räägib, sellepärast, et ta on väga hea usuline jutlustaja ja väga hea innustaja, nagu öeldakse, või kes räägib inimestega selleks, et inimesed ennast paremini tunneksid. Ja Lou Holtz, milles oli muidu ka tema üks olulisi plusse treenerina, et ta oskas alati oma meeskonna mobiliseerida õigel hetkel, õigele mängule ja nii edasi. Ja kindlasti ta on ikka by far ikka suures osas kõige kuulsam Notre Dame'i nimi. No siis Theodor Hesberg, kellest ma rääkisin, see endine rektor, tähendab, tema oli selles mõttes huvitav, et tähendab, tema oli USA presidentide teadusnõunik, teadusala nõunik alates Dwight Eisenhowerist ja praktiliselt kuni Nixonini välja, Kennedyd ja nii edasi. Tema oli, isa Hesberg oli muuhulgas ka Vatikani suursaadik rahvusvahelises aatomenergiakomissioonis, siis oli ta ka Hispaanias, siis oli ta mitmete ühiskondlike organisatsioonide, seal hulgas ka rahvusvaheliste organisatsioonide esimees ja aseesimees ja nende. Nii et lihtsalt ongi kõva mees, tähendab mingi sisse Theodor Hesburg, nii nagu meil see kotleti putka on, aga siis GH on seal lõpus. Theodor Hesburg, ta suri muidu suhteliselt iljuti. Ja tema raamat muidu algab selle lausega peale, et minu käest tihti küsitakse, et kes ma selline olen või mis asja. Ja ta ütleb, et kõik asjad võib kõrvale visata, ma olen tegelikult ainus asi, mis ma olen, et ma olen Jumalat teeniv preester. Ja see ongi tähtis. Ja peale selle kõik tema osalused poliitikas ja ilmas, et ta Gorbatšov temaga ei suhelnud nii, et minulgi sellest väike kasu tekkis. Edasi tulevad need nimed, mis võib-olla on siin Tallinna ülikooli majas midagi ütlevad, aga kindlasti John Finnis, üks kõige tähtsamaid kaasa katoliiklike tegelasi, filosoof, Robert Rhodes, sama asi, üks tähtsamaid katoliiklike teoreetikuid, juriste. Üks huvitav mees veel võib-olla, aga tähendab, ta oli ise kuulus, aga ta tegeles kuus asjaga, ta on kirjutanud kuulsad raamatud, on Robert Blake, kes oli väga aktiivne katoliku tegelane, aga tema oli nõnda nimetatud mõrva uurimiste või mõrvade uurimiste komissioni juristkonsult. See oli siis USA senati komission,
kes pidi uurima kahte asja, Kennedy mõrva ja Martin Luther Kingi mõrva. Sellepärast, et see, et nüüd see Kennedy mõrva uurimine lendas vasta taevast, oli noh, meil nagu vähe räägitakse vähe sellest, meil on noh, seal Oswald ja need kõik absoluutselt on mingisugust tähtsust. Selle taga olid ikkagi hoopis teised asjad, mis tollane ülemkohtunik Warreni komissioni esimees Earl Warren oli lihtsalt jätnud uurimata mingitel poliitilistel või üldse väga kahtlastel ja korruptiivsetel kaalutlustel. Aga Bob Blake oli siis selles komissionis, kes uuris Warreni komissioni ja selle järeldusi. No ütleme kõigile, kes tegelevad kriminaalõigusega rahvusvahelist ja edasi, on ta noh, muidugi väga kuulus mees. Tema kirjutatud muide on üks väga oluline dokument, mille nimi on RICO, see on R-I-C-O, RICO. See dešifreeritakse siis niimoodi, et Racket Influenced and Corrupt Organizations Act, ehk racketi mõju all olevate ja korruptiivsete organisatsioonide seadus. Tähendab, noh, tema on selle autor, see RICO ei ole paks, see on kuskil üks 12 lehekülge vast kõige rohkem, aga selle RICO kohta juba on terved raamatukogu täied raamatuid, tuhandeid köiteid. Ja selle seaduse väga oluline moment oli see, et just Bob Blake oli see, kes avas täiesti uue värava või sisuliselt nad tegi üldse võimalikuks organiseeritud kuritegevuse uurimise. Sellepärast kuni selle ajani uuriti ju mida. No, alati võetakse no, need nii-ütelda väiksed vennad, see tänavalt see käsutäitjad ja niisugused no, teisejärgulised, aga kriminaalsetes organisatsioonide ladvik, no eriti, mis on sellised mafia tüüpi organisatsioonid ja need, see jääb tavaliselt puutumata, sellepärast, et noh, nad ei soorita otsust mingit kuritegu. Ja võt, Blake on see, kes rajas terve selle õigusharu kogu maailma jaoks, mis hakkas tegelema organisatsiooniliste organiseeritud kuritegevuse uurimisega. Noh, minu arvates tema nimi jääb ikkagi ka Ameerika ajalukku, ma olen ikka aastas ajaks, kui mitte rohkem. Need olid sellised esimesed, kui praegu nii, aga teisi oli ka, egas ainult kuulsustega ei saa ja ikka tavalisi inimesi ka. Mis on hea professori tunnused? Võime suhelda, ma arvan. Võime suhelda ja rahulikult rääkida. Rääkida mitte liiga kiirustades. Ja üliõpilasele silma vaadates, kui sa näed, et ikkagi silma, mis sellest midagi parasse kui välgu ja ei vilgu, no siis sa räägid kehvasti. Ja isegi siis, kui sa loed loengut, siis on väga tähtis, et see loeng oleks pooleldi nagu vestlus. Et sa tunned, et sulle tuleb sealt ka midagi tagasi. Aga noh, ma ei oska öelda, et seal midagi juba oli. Muidugi oma ainet tuleb hästi tunda, mis on sageli probleem. Nii et ei oska öelda. Suhtlus. Kas Notre Dame ülikoolis juhtus ka mõni naljakas lugu? No ikka juhtus. No ma võin öelda kaks asja, kuidas me selle Lou Holtzi, väga kuulsa Holtziga, kuidas meie tuttavaks saime. Tegemist on ikkagi väga suure või no suure ülikooliga, kampusega ja nii edasi, kus noh, mina muidugi teda tunnen, et tema mind ju ei tunnud. Aga, ja noh, ikka tere kuskil ütled ja see, aga nüüd on see, et kus me ka omavahel isiklikult tuttavaks saime. Ja tähendab, oli niimoodi, et üliõpilas ajaleht, viimane number maikuus. Sealt siis tehti mu interviu ja nad küsisid, et kas teid ei häiri see, et te tulete ateistlikust riigist ja kommunistlikust riigist ja nii edasi, et kas teid ei häiri see, et tafli kõrval on krutsifiks, et ripub see, et ei sega ega ei häiri teid. Ja mina ütlesin, et noh, enne seda, et 25 aastat rippus Lenini pilt ja see mind ka ei seganud, nii et noh, on nagu on. Ja siis, ja teine, ja see loe tunnistati, see oli aasta lause, ma sain selle eest mingisuguse kristallvaasi ja ma ei tea, mis midagi ja need. No ja teine kristallvaas läks Lou Holtzile ja me olime samal üritusel, aga mis Lou Holtzile on? Tema käest oli üliõpilasest siis küsitud, et kas te tõesti arvate, et Jeesus hoolib jalgpallist nii väga, et enne mängu palvetate Jeesuse poole oma mängu pärast. Ja Lou Holtz vastas, et ma ei tea, tähendab, kas Jeesus hoolib, aga ma olen kindel, et tema ema
hoolib. Sest tegemist oli Notre Dame ülikooliga, ehk Jumalaema ülikooliga. Nii et sellest oli see vastus. Ja siis no, tema tundis huvi, kes oli see, kes nii oli öelnud, ja mina tundsin huvi, kes oli tema nii öelnud, ja edasi nii me saime tuttavaks, edasi läheb juba lihtsamalt. Kuigi ega see on ka niimoodi, et umbes nagu Jeltsiniga minna üle punase väljaku, kus me läksime, ma ei tea, tund aega sellepärast, et iga kahe sammu tagant peeti Jeltsin kinni ja edasi. Ega Lou Holtziga Notre Dame's käimine on enam-vähem see sama. Et nagu nii on iga viie minuti tagant kas telefoni kõne või midagi, nii et palju sa siin ikka rääkida saad. Aga me saime suhelda ja suhtlesime. No sealsed mungad ja preestrid elasid ju, noh, nii ütelda, no doomustes ehk sellistes dormitooriumides, ehk sellistes majades, kus igal preestril ja mungal oli oma eluruum ja siis olid ühised asjad. Mis seal oli see söögimaja ja siis ka väike kinosaal ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja mina käisin nende juures nagu suhteliselt tihti, nad ikka kutsusid ja see oli hommikul kella 7 paiku hakkas see asi peal. Nii nagu no, see peaks käima katoliku liturgia järgi. Ja võt seal koridoris käies või siis seal kamina juures suitsu tehes, siis ma veel suitsetasin nüüd mitte. Juhtus ikka, et saad ühe või teise inimesega kokku ja võt Lou Holtziga saime me seal kokku mõnikord hommikustel või õhtustel jumalateenistustel või sellistel, mitte jumalateenistusel, vaid palvustel. Ja siis me rääkisime just muid asju ka, nii et see oli tegelikult väga tähtis, et nendes majades, kus vaimulikud elasid ja magasid, seal olid uksed alati lahti ja alati olid kõik inimesed sinna kutsutud. Ja kui midagi muud ei tahtnud ja midagi, siis pärast 7-8 õhtul läksid sinna, noh, pudelikese veini sa ikka ju kellegagi seal juua või isegi kaks. Nii et üldiselt, noh, see oli selline tore. Maja taga neil oli väike selline golfi harjutamise väljak ja siis üks tore asi, mida ma natukene kasutasin, oli see, et neil oli väga tore mootorrattapark ja siis need olid mungad, kes mu mootorrattaga sõitma õpetasid ja nii edasi. Ja nemad vaatasid alati, et kiivri õigesti peas oleks ja sellised asjad nii edasi. Nii et siin on, nii et noh, see oligi selline väga tore ja see võib-olla üks kõige tähtsama väid õppetunde või noh, ütleme meenutusi sellest Notre Dame'ist nii edasi on see teadmine, mis paljudele inimestele võib-olla tuleb natukene üllatusena, on see, et preestrid ja mungad, isa see ja vend too ja nii edasi, absoluutselt normaalsed inimesed. Nad ei ole need, kes istuvad nurgas kogu aeg ja muud kui niimoodi seal ainult palvetavad ja muud ei tee. Nad palvetavad õigel ajal ja nad palvetavad õige asja pärast, aga ülejäänud elu on ju normaalne. Ja täpselt samamoodi. Noh, näiteks sealt üks osa isasid, kes sealt vahepealt ära käis, olid endised NHL-i hokimängijad. Ja siis nad käisid aegajalt hokit mängimas seal mingis meeskonnas, kus juures meeskonna nimi oli Lendavad isad, Flying Fathers. Ja siis mingis intervjusele nemad ütlesid, et ei maksa midagi karta sellepärast, et see ei ole püha ja õnnistatud vesi, millest see jää on tehtud, et see on täitsa tavaline. Ja siis nad mängisid seal igasuguste teiste satsidega ka, kus juures eesmärk oli, muidugi nad tahtsid mängida, aga teine asja oli see, et nad ei võtnud mingit raha ega palka, vaid kõik need pileti raha selleks hea tegevaks otstarbeks kirikutele ja igasugused muud asjad, mis muidugi minu jaoks natuke algul oli imelik. Võt just see, et kui sa arvad, et pühad isad on nii teistmoodi ja kuidagi üldse nii kui ei ole meiega seotud ja need, oli see, et kui lihtsalt ühe mängude seeria või sarja protokolli lugedes ja kokkuvõtteid tehes selgus, et pühad isad olid number üks meeskond sellest, kes said 2-minutilisi karistusaegu. Nii et nemad olid ikka väga kõvad mängijad. Nii et see võib-olla oli jah tähtis. Mõnikord on selline arusaam, et ameeriklased ei tea kõiki Euroopa riike. Ma arvan, et ega Euroopas me hästi ei tea võib-olla kõiki USA osariike, et kus see Notre Dame'i ülikool siis asub, mis osariigis ja kui palju oli vaja seletada, kus Eesti asub? No Eesti asumisega see tuli suhtes tihti, et ma käisin ikkagi Eestis tookord kord 2-3 kuud tagant, paariks nädalaks siis läksin jälle tagasi ja nedasi. Mul oli sõidu see tunniplaan niimoodi sätitud ja noh, oligi nii.
mis andis muide võimaluse mul 95. aastal tulla ka Riigikogusse, sest noh, kui ma kord 2-3 kuu tagant tulen, on see igal juhul rohkem kui mõni praegune saadik. Nii et aga seda seletamine, see käis noh, võib-olla üks vapustavamaid asju minu jaoks oli see Eesti, et kus kohas on, noh, otseles, jah, et otse on ju Venemaa, ma ütlesin, noh, et kui Inglisma kohale jõuad, siis keera vasakule. Ja siis sõnaga seal siis Soome juurest otse alla. Siis järgnes küsimus, mis mind täiesti rahuldas, järgnes küsimus, kus on Soome. Ja noh, kui nii, siis ma ei tundnud ka mingisugust alaväärsuskompleksi. Aga seda jah, et Ameerika neid osariike ja seda võib seletada ikka, aga jah, minu on. Noh, kõigepealt kogu see Notre Dame ja see seane ümbrus on ikkagi suhteliselt provintsiaalne. See linn, mille sees Notre Dame nagu asub või eeti kõrval asub, on ütleme natukene rohkem noh, Viljandi moodi või noh, natuke rohkem, aga ainult selle vahega, et Viljandi plus Kohtla-Järve, ta on midagi siukest. See linn, mille nimi on South Bend, ehk Lõuna käär, seal on Püha Joosepi jõgi ja seal see jõgi teeb kääru, sellest on tulnud see. See linn on küll kuulus ja võib-olla isegi kuulsam meil kui Notre Dame. Sellepärast selles linnas on tehtud paari asja, mis on ka meile tuttavad. Esiteks seal rajati, seal töötas ja seal oli pea koosteliin ja nii edasi firmale Studebaker. Notre Dame'is on venad Studebakerid asutasid selle tehase, mis enne tegi muide hobuse vankrit. Nii, siis teine asi, mis peaks meie inimestele noh, nagu tuttav ette tulema, on Singeri õmblusmasin. Kus üles mõlemad nii Studebakerid kui ka Singerid olid sakslased, aga need on need Ameerika sakslased. No ja nüüd viimane, ma ei tea, ma ei ole poes palju aega käinud, aga põhimõtteliselt sellest linnast on pärit veel ka Porsche autoküünlad. Need väiksed, mis see on. Ja see on küll nüüd võimas asi, eks ole. Nii et kus see asub? See asub tegelikult, see on Indiana osariik. See on selle suure järvistu juures, seal all vasakul. Kui ma praegu mõtlen veel neid, keda ma olen lihtsalt elus näinud kuulsaid, aga kedega ma ei ole tuttav, vaid keda ma olen näinud, on näiteks Cole Porter, kes on Eesti jaoks tähtis, Suudlemind Kate. Siis Muhammad Ali ehk Cassius Clay, boksijänd, 10 kilometrit sealt meie juurest eemal elas, käis ühes poes sageli ja noh, mina nägin seda, kui ta siis mingisugusel koos õega ja ma ei mäleta, kes seal olid, nad panid, ütleme, üks, no, 10 siukest lauda nagu siin on, panid kokku ja tõistus maha ja ta hakkas poistele oma raamatusse autogramme jagama. Ja lihtsalt sellepärast, et tal oligi üks mingisugune ring või koos sportiklubi või midagi, kus ta kasvatas väiksid poisse, et nendest saaksid head inimesed. Ja tema oli see. No see, kellest endast päris head inimest algul ei saada, aga siiski ka meie mees, kes istus seal meie lähedal vangis, on Mike Tyson, mille nimi on siis Indiana Juvenile Correction Center, ehk noorte parandamise või noorte korrektsiooni keskus seal. No ütleme niimoodi, et ma olen näinud Mike Tyson. Ma ei ole selles kindel, sellepärast, et ta oli eemal ja pealegi see oli jällegi raamatukogus käimise koht ja mul lihtsalt ei ole sugevat usku, et Tyson sinna sattus. Aga noh, vähemalt ma tean, et seal siin, seal, nii et kõik see. Nii et see on Indiana osariik seal. Üldiselt väga provintsiaalne, selle kohta alati öeldakse kesklääs, et see ei ole päris kauge lääs, mis on seal kuskil, ütleme, Kalifornia ja nendad, aga see juba ei ole ka ida kesklääs. Ja tegelikult see oli siukene koht, et kui inimesed hakkasid tulema ida kaldalt ja läksid kas kulda otsima või midagi sinna Kaliforniasse või niimoodi, siis see Indiana osariik oli nagu ütleme poole tee peal. Et siis, kui enam ei saanud talvel edasi minna, siis lihtsalt jäädi sinna elama ja nii edasi. Ja muide need mungad, kellele tehti ülesandeks otsida katoliku kiriku jaoks kulda ja kes saadeti Prantsusmaalt seda kulda otsima, nad jäidki sinna praeguse Indiana juurde pidama, sest nad ei saanud enam edasi.
lihtsalt no, ilm ja kõik muud niisugused värgid. Ja siis see talv, kuna neil eriti midagi tarka seal teha ei olnud, nad hakkasid kohalikele lastele joonistamist õpetama ja kirjutamist ja sellised värki ja nii edasi. No ja kui nad juba selle asjaga peale hakkasid, siis neil järgmisel kevadel nad hakkasid mõtlema, et see on Jumala näide ja Jumala sõrm, me ei lähegi seda kulda otsima. Et meie jaoks on tähtis see, et me saame siin kooli teha ja nii edasi. Ja nii hakkas see ülikool peale, kus juures see esimene ülikooli maja on kaks korda suurem, ütleme, kui see väike pisitillukene auditorium siin. Aga ja ta on siis palkidest, ristpalkidest üles laotud ja seal siis elati ja seal siis õpetati esimesi lapsi. Ja nii hakkas minema. Selle ülikooli rektor on Sorin, S-O-R-I-N, isa Sorin, kes siis selle rajas. Ja nemad usulises mõttes, nad olid seotud püha risti orduga, mis on tegelikult, nüüd katoliiklased peavad nüüd parandama, püha risti ordu oli nagu sükkene pungumine või nii edasi, tegelikult jesuiitide ordust. Nii et nad ei ole jesuiidid täna, aga nad olid eelmised, tähendab endised. No ja kui sa niimoodi siis siit nüüd edasi lähed sealt sellest Indiana üleval vasakust nurgast, siis tuleb selline tähtis koht nagu Chicago. Chicago on 90 kilometrit, ütleme siit üles, sinna järve äärde. No ja Chicagost on selge, eks ole, alates Chicago mafiast, lõpetades Chicago kunstimuuseumite ja Chicago filharmoonia ja igasuguste muud asjad, miks see tähtis on. Chicago tegelikult sai kuulsaks tänu sellele, et lääne poolt tuldi müüma teravilja sügisel, nisu põhiliselt ja mais. Ja siis see toimus septembris, eks ole, kui kõik oli ära korjatud, siis talumehed võtsid oma need suured need plaanvankrid ja nii edasi ja tulid müüma seda Chicago koha peal. Ja seal olid siis suured praamid, mis vedasid siis edasi itta või siis üles Kanadasse ja nii edasi. Nii et see oli, ütleme, nagu meie mõistes tapa jaam, kus ühelt poolt sa saad nagu sinna kohale, sealt läheb edas. Aga sellest tulid kõik Chicago head ja halvad asjad. Head asjad on kultuur, millest ma nimetasin, halvad asjad on see, kõige suuremad, ütleme, kelmused, vargused on üldiselt Chicagos pärit ja seal välja mõeldud. Ja muidugi mafia, eks ole. Kuigi selle kohta ma pean ütlema jällegi, et Chicagole tehakse liiga. Mafia ei olnud nii jube, kuidas räägitakse. Ja ei ole midagi hullemat kui Jaak Joala laul. Isa oli mul politseimees Chicagos. Sellepärast aeg oli raske siis gängsterid vaesuskriis. Olid. Aga ühe minu üliõpilase vanaisa, kes tuli oma tüdrukule lilli tooma. Ja selle vanamehega keegi nagu väga ei tahtnud sugulastest rääkida, sellepärast nad olid nähtavasti kõrini juba neid jutte kõiki kuulnud, aga mina olin valmis kuulama. Ja ma kuulasin siis ära, tema elas Chicagos ja tema müüs putkast ajalehti. Tavaline ajalehe müüja, kus üles 40 aastat või midagi, mis ta tegi. Kui see huvitav detail, tema ostis endale auto Ford T1, kui ta oli 3 aastat ajalehe müüjana töötanud. Paneme tähele, Chicagos sai osta tutt uue Fordi auto pärast 3 aastat töötamist ajalehe müüjana. See on väga tähelepanuväärne, isegi meil, kuigi meil on nüüd autot suhtes toda. See Jaak Joala laul on Chicago suhtes äärmiselt ebaõiglane ja muide teatan määral ka politsei suhtes ebaõiglane. Isa oli mul politseimees Chicagos, aeg oli raske, siis gängsterid vaesuskriis. No kriis natuke oli, aga see oli kogu maailmas, see oli ka Eestis selle ajal. Gängstereid sellisel kujul nagu umbes niimoodi automaat jälle sülgas tuld ja edasi, ei süljanta midagi. Tegelikult oli niimoodi nagu see vanaisa, mul vanaisa nime ei ole veel, see mul on selle tüdruku nimi, Lee Pregenzer, ta kirjutas minu juures diplomitöö. Ja vaat siis, kui on see perekonna pidu juba seal ja kõik käib ja siis kutsutakse õppejõud ka, tüdruku õpetaja kutsuti ka lauda ja siis hakati rääkimisel. Ja siis see vanamees ütles mulle tegelikult huvitav asja, et sel ajal, kui oli John Dillinger näiteks ja see sama Al Capone ja Joe Bonanno ja kes seal sellised kuusame, Sam Giancana ja kes sellised põhitegijad seal ja nii edasi. Sel ajal oli Chicagos tänavatel täielik vaikus ja täielik kord. Öösel kell 1:30 võis üksik noorik neiu pilt ilus kergelt purjus, ta võis jalutada läbi kesklinna ja taga mitte kunagi mitte midagi ei juhtunud. Või kui keegi vend seal läks ja hakkas oma rahakotti lahti tegema ja sealt jooksid $100 välja, kukkusid maha, mitte keegi ei võtnud neid ära.
ise korjasid üles ja kõik oli korras. Kord oli majas. Põhjus. Põhjus oli see, et juhul kui Chicagos korda tänavatel ei ole, siis need inimesed ei tule ju kasiinosse. Nad ei tule üldse kuskile, sest nad kardavad. Aga inimene pidi kindel olema, et kui ta läheb sinna õhtul või öösel ja jätab oma rahakese sinna, siis taga ei juhtu mitte mingil juhul, mitte kunagi, mitte midagi. Sinna hulka käis veel ka täiesti tasuta lisateenusena, et kui keegi oli suurelt võitnud, $500,000 või niimoodi seal kuskil, siis see kasiino uksehoidja tegi väikse nipsu ja tuli üks Chicago gangsteritest või keegi tuli siis sinna ja see mees saadeti koju, hoides käelt kinni, et keegi nüüd tänaval ei tuleks seda tema võitu ära võtma. Sest kujuta nüüd endale ette, sa lähed tänavale ja siin pekstakse ja sul on siin 5 kasiinot ja siin on kõik. Keegi ei julge ju tulla. Ja selles mõttes oli just see, mis on selles kuulsas Ristiisa filmis, et mitte midagi erilist, just business, et see on kõigest business. Ja oligi nii, et muidugi olid tapmised, mõrvad, see kuulus paastumõrv seal, kus 5-6 inimest garaasis ära tapeti ja mis iganes ja nii edasi. Aga need olid omavahelised suhete klaaremised, enamikul juhtudel, kui mingi regioonidega olid mingid probleemid või nii edasi ja nii edasi. Aga kui keegi näiteks rikkus ka mingisuguseid Chicago aureegleid või midagi taolest nii nagu see oli, siis maha lasksid ta omad. Ei olnud vaja oodata, et keegi, sest nad ei tahtnud klaarida ilma asjata neid tänavate vahelisi suhteid ja asju enne edas. Muidu, kui keegi nüüd kunagi siin vaatates peaks Chicagosse sattuma või sinna kantis, ma olete lihtsalt ütlen ühe asja, et kui tuled, sõitke mööda seda kõige tähtsamat Lakeshore Drive, mis on siis Piki järve, üles põhja ja seal nüüd on niimoodi, et seal tee teeb 2 käänatukult, esimene vasakule järvest eemale ja teine järve poole tagas. Võt selle sama nende käänakute sees on Itaalia surnuaed, kus on praktiliselt kogu see kamp maetud. Kogu see, seal ainult üks nimi võtad, siis on kohe politsei poolt taga otsitud kunagi ja nii edasi. Ja seal muide veel, rääkides huvitavast kohtadest, selle sama 2 nõksu ja selle taga asub üks väike linnakene, mille nimi on Evanston. Seal on siis paar huvitavat asja. Esiteks on Evanstonis maailma Rotary klubi keskkoht või ütleme kontor, peakontor üle maailma. See on üks tähtis asi. Ja teine tähtis asi on see, et need, kes on näinud filmi Üksinda kodus, Home Alone, võt siis see maja, kus kõik need asjad sünnivad ja kuhu need tulevad ja need asjad, need asjad on seal samas Evanstoni juures 500 meetrit sellest maffia surnuaiast eema. Et nii palju siis Chicagost seal lähedal. Reaalses elus see tähendas seda, et mitte päris igakord, aga sageli oli nii, et reede õhtul võtad auto ja sõidad Chicagosse ja mingis väiksemas motellis ja kuskil saad suhteliselt odavalt ööbida ka, aga siis saad kontserdil käia ja kunstimuuseumis käia ja igasuguseid muid sellised asju. Kuna te olete praegu Luteri kirikus diakon ja olete olnud katoliikliku kiriku eraülikoolis professor, siis mis on teie arvates Luteri kiriku ja katoliku kiriku peamised erinevused? No esiteks me võime vastata kohe, et kus olen, need on doktrinaalsed erinevused. Lõppkokkuvõttes ka see, mille mis asju peetakse ühes ja teises kohas pühaks, on erinev. Väga lihtne näide on, abielu ei ole Luteri kirikus, sakrament katoliku kirikus on. Nii et siin on omad erinevused. Võib-olla puht väliselt, ma ütleksin niimoodi, et üks kõige oluline erinevus on see, et katoliku kirik on olnud kogu aeg poliitiliselt suhteliselt aktiivne. Eestis nüüd, issand abiga, nüüd läheb ka enam-vähem kõik korda tänu Urmas Viilmaale, kes on endine poliitik ja nii edasi. Aga just see, et katoliku kirik üldiselt jälgib poliitilisi sündmusi, jälgib seda, mis seal toimub ja osaleb ühel või teisel määral. Selle midagi erilist, et eks ole katoliku kõige tähtsama ülikooli rektor on näiteks USA presidentide teadusnõunik. Või siis, ma nimetasin John Kennedy, Daniel Patrick Moynihan ja nii edas. Ega nemad ei ole ju saanud nende kohtade peale mitte tänu kirikuna,
vaid nad on nende kohtade peal olles jäänud kiriku inimesteks, mis, noh, mis on minu arvates väga tervitatav ja nii edasi. Ja muidugi, noh, aga siin ei ole tõesti enam mitte midagi teha, tähendab, siin ei ole kedagi süüdistada, aga see ikkagi, mida ma võin tõesti siiralt öelda, tähendab, Notre Dame'is olnuna ja väga katolikus keskkonnas olnuna ja nii edasi, on see katoliku kirikus ikka ilus olla. Sest lõppkokkuvõttes kõik need, kõik see kuld, mis on ümberringi ja kõik need rituaalid ja liturgilised käigud sammud ja nii edasi, need suured valged alba tüüpi rõivad ja kogu see, ühesõnaga kõik see liturgia seal ümber on katoliku kirikus ikkagi väga tore. Aga siin muidugi tuleb arvestada sellega, et katoliku kirik Ameerika Ühendriikides on natuke teistmoodi katoliku kirik kui siin. Sellisel põhjusel, et katoliku kirikul on seal konkurent, keda tal siin ei ole. Nimelt, nagu te ise ju väga hästi teate, et ütleme seal Tennessee ja Atlanta ja nii edasi, kõik need karismaatilised neegrispirituaalid ja laulud ja need obsassaad, mida tehakse ja nii edasi, tähendab, need on reaalsed konkurentid katoliku kirikule, eriti lõunas. Noh, ütleme Tennessee, nagu ma nimetasin, siis Põhja-Dakota, ütleme sealt vaadates, mis Tennessee. No jah, ühesõnaga seal Georgia osariik ja nii edasi, tähendab, noh, seal on ka katoliku kirik sees ja seal on need. Ja paratamatult nad mingil määral, noh, nagu konkureerivad omavahel, aga samas nad saavad ka omavahel tegelikult väga hästi läbi. Nii et siin nagu ei ole. Ja pluss teine asja on muidugi see, mida nii katoliku kirik peab arvestama, kui ka luteri kirik, ütleme siin võib-olla vähem, aga ikkagi on see, et on ju välja kujunenud see nõnda nimetatud televangelism, see Billy Graham ja kõik need teised televiisori jutlustajad, kes töötavad või no, tegelevad siis, no, suurtele jalgpallistaadionitele ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Nii et see on ka mingil määral uus liikumine, mis vastandab ennast ühel või teisel määral klassikalisele katolitsismile või siis ka klassikalisele õigeusule, mis on Ameerikas olemas, aga Ameerika õigeusk on pigem siuke, noh, Kreeka õigeusk, nagu seda tüüpi. Nii et, noh, see nüüd on, aga vähemalt, noh, mina olen nagu Ameerikas vaadanud seda ja sellest asjast nii pidi aru saanud, et üldiselt kristlased siiski on omavahel sõbrad. Ja kõik on omavahel koos ja kui ma ütlen konkurentid, siis noh, see ei tähenda seda, et võitlust elu ja surma peal. See, et õpetasite Notre Dame'i ülikoolis, kas sellel oli mõju või ei olnud mõju, et teist sai ka hiljem luteri kiriku diakon? Kindlasti oli, miks mitte. Miks mitte, täiesti vabalt võis olla, ainult et lihtsalt see ei ole, ma ei ütleks, et see on see põhjus otseselt. See, mis ma tulin sealt ära ikka tükk aega vanem, kui must teakon sai, nii et siin seda üks ühest seost, seda sellisel kujul ei ole. Siin ikkagi kõik need väiksed faktorid ühte moodi. Väiksest peast lapsepõlvest mul oli lapsepõlve hoidja, kes oli, mul on selline tunne, et oli nelipühilane, aga ma tol korral ei osanud ka ju küsida 5-aastaselt ja sinna ta jäi kuidagi. Nii edasi siis see, et noh, isa ja kogu see isa ümbritsev venelaste seltskond, kes olid siia tulnud, olid väga seotud õigeusu kirikuga ja noh, tähendab, see kuidagi loeti seda väga normaalseks. Ja nii et siis vahepeal olid kindlasti aastat, kus ma üldse peaaegu pööralt sellele tähelepanu, nii et ei, siin otses seost siin ei ole, aga mõju kindlasti. Ja viimane küsimus. Notre Dame'i ülikooli deviis on Vita Dulcedo Spes, ehk elu, rõõm, lootus. Kas need märksõnad iseloomustavad ka teid inimesena elu, rõõm ja lootus? No ma arvan küll. Aga selleks, et seda võtta, seda, kuidas see reaalses elus välja näeb ja need, siis ma paluksin YouTube'i vaatama, tähendab neid inimesi, kellest ma siin rääkisin, kes kehastavad seda elu, rõõmu ja lootust. Las teised otsustavad minu üle, kuigi mulle tegelikult ei meeldi ka see, kui siin väga, mis me ikka otsustame, elu on elu. Aga vaat, need on tõeliselt inimesed, kes võt seda kõige paremal kujul on seda üleval pidanud, seda loosungit ja vastavalt sellele elanud. Ma kordan meeldu, tähendab treener Lou Holtz, H-O-L-C. Ma arvan, et ta võib praegu 80 olla, aga ta ei treeni enam kindlasti üks 5 aastat. Ta oli ikka, noh, väga-väga selline kõva vend. Ja teine, kes nüüd ära suri, see oli Theodor Hesberg,
tema matus oli igavesti uhke seal. Igavesti uhke, ma praegu jäin nagu mõtlema. Igavesti uhke selles mõttes, et seal oli väga palju rahvast, aga mitte uhkuse ja selle mõttes, vaid lihtne preester nagu ta ka oli, et lihtsalt see oli väga-väga pikk protsessioon. Kõik võimalik inimesi, kes olid kas mustades talaarides või mustades mantlites, kes olid, kes lihtsalt tulid selle Hesbergi järele, kes oli alati ise ka rõivastatud sellesse musta, aga selle Hesbergi elurõõmu ja selle kohta, ja mul olid ikkagi, noh, see teemis seal lõpupoole vahepeal ikka ka päris sellised kehvad ajad, sellest ütleme, see minu ülemused ja kogu see kollektiiv, kes läks ära pensionile, kes suri ära, läksid minema ja nii edasi. Ja ma jäin nagu 7 tuule kätte, aga siis tulid uued inimesed, kelle õpetamine ja vaated ja programm ja kogu see ülikooli areng oli kindlasti see, mis, kuhu mina nagu ei kuulunud. Nii et ega see ei olnud päris nii, et nüüd ma olen siin ja nüüd oli ikkagi raskeid aegu. Ja võt, eriti nendel rasketel aegadel, kui ma selle Hesbergi juures selle üleval käisin, tal oli 7. kogu raamatu, kui 7. korrus oli talle üksinda sinna eraldatud, siis oli alati 2-3 asja, mis alati sinna juurde käisid, kus oli elu, rõõm ja kõik muu. Kõigepealt tähendab Hesbergi jutt ja jutuajamine temaga, mis alati sisendas igasugust optimismi ja nii edasi. Alati see tema lause, sa saad kõigega ise hakkama. Ära käi küsimas, ära käi nurumas, ära käi seda, sa saad ise hakkama lihtsalt rahulikult, mõtle päev, kaks järele ja kui, noh, mõtle Jumala peale ja Jumal teeb ja sa saad. Nii ehk teisiti, tähendab see asi, tähendab ükski jama ei ole lõpmatu, igal jamal on lõpp ja võt, sa pead selle asja noh nagu ära avutama. See oli esimene punkt. Tema teine punkt oli siis, alati tal oli laua peal ja suitses Havana sigar, mis oli seda olulisem, et 1991. teisel kolmandal aastal teatavasti Kuuba ja USA vahel ei olnud kaubandussuhteid. See tähendab, et Havana sigar saab Ameerikasse tulla ainult salakaubana või noh, läbi mingite sellised teiste asjad. Aga arvestades, kes kõik on olnud tema üliõpilased, kaasaratust Ameerika tollivalitsuse ülemad ja kõik noh, need siis täiesti selge, et isa Hesberg saab selle, mis ta tahab. See oli tal siis nagu punkt 2. Ta pakkus mulle alati, ma natuke kahetsin, et ma ei võtnud, aga ma olin pool kogemata maha jätnud. Selle pärast on see välja. No ja kolmas asi, siis oli alati, oli siis eraldi kohe see üks võetud, oli chili vein, chili punane vein. No sealt on siis muidugi, seal oli ju see katoliiklik mission olid seal ja kõik asjad ja nii edasi. Ja kui ma selle peale mõtlen, tähendab, et selline lohutav piibli jutt, Havana sigar ja chili vein, et võib-olla see vastabki nendele kolmele tingimustele, mida te siin küsisite. Ja sõnaga ta oli väga, väga, väga tore. Muidu, ta oli huvitav, oli see veel, kui ta suri või sõnaga enne oma surma, kui me viimane kord kohtusime, sest see tunne nii, siit on kehva kuidagi, noh, ma ei tea. See, noh, siis ma suren ära, aga et Igor, et ära tule minu matustele. Ma mõtlesin, miks nii? No, sellepärast, et siia matustele kohutavalt palju inimesi. Ja nendest kolm veerand ei hooli must üldse. Ja hakkavad minust ilustri rääkima ja nii edasi, siis sa kuulad kõike seda nagu tola. Sina, kes sa mind teadsid ju ja kõike seda. Ma olen okei, et kui see sinu soov on. Ja siis jäi niimoodi, et sa las läheb aasta kaks mööda. Ja kui sul siis veel pileti raha on ja sa siia tuled, et siis too üks lillekene, mille ma olen siis ka teinud. Muidu, et tal oli veel üks väga hea fraas, mis ta meelde pidada oli see, et ärge kunagi kaevake kellelegi oma hädasid. Sellepärast 90% on hea meel, et teil need hädad on. Ja 10% on see lihtsalt üks kõik. Nii, suur tänu, väga huvitav vestluses, professor Gräzin. Jah, teeme nii. Lugupeetud vaatajad, te nägite saadet mälestuse Ameerika Ühendriikide Notre Dame ülikoolist ja saate külaline oli professor Igor Gräzin.